Esande ehweire aha Rwakana, mukuru w'eihanga akarangirira oku yaabaire naaza omu keshereko bwanyima y'abashaho kumukwatamu oburwaire bwa Covid-19. Abantu baingi bahaireyo obutumwa bw'okumusaasira kandi omu harimu omwegi w'ekibiina kya kana ahari Mbarara Junior kandi ogu Museveni amuhaire akasiimo. Twara akabaasa aka oguremu akantu ogume okaijukireho. Darren Mwiza naagira ngu akahandiika ebaruha egi nikwo kugiheereza ishe omanyirwe nka Abel Mugisha owagiteire ekishushani ngu akagisindika omu State House. I was concerned to to know about to know about the president how he was feeling. I heard that he was sick of COVID-19. Then I had to write a letter to send to the president. Yantsindika nk'omujwekyerwa wa purezidenti kwija kusiima omwana ogu kandi n'okugira ngu tugume nitumwijutsya ngu n'omwana we. Love is love, omuntu yaagira ati ninkukunda at this age ekirikumanyisa naakunda munonga purezidenti. Mwesigye agizire ngu kurugiirira aha baruha egi ei omwegi ahandiikire, naayoreka ngu omwegi ogu aine amagyezi maingi. Kandi ori very bright wareeba ebaruha yahandiikire n'orujungu rwahandiikire na n'eishomero ryarikushomeramu noreeba really ngu n'eishomero ritukwehuriza nka Uganda. Hati omwana nk'ogu Darren wa P4 kubaasa kuhandiikira purezidenti ei tutari ei tutakumanya hati ekyo nikitushemeza munonga nikyoreka ngu ebitukushomesa nibirugamu. Omu baruha egi, Mwiza naashabira mukuru w'eihanga ku arahuka kukira kandi ngu naamukunda munonga ahabw'ebintu ebi akoreire eishomero ryabo. Ahabwa TV West, Ndadolf Ayoreka.